L'étape qui vient après, il y a l'étape 3, on va exécuter la requête. Et on va exécuter la requête insert. Donc, la requête, je l'ai préparée faire de la variable. $stmt1. Je l'appelle par son nom. Flèche execute. On a execute, on a fait les valeurs à insérer. ولكن خصني نعطي 5 les valeurs à insérer. يعني les valeurs ils vont être toujours sous forme de table. شفتوا هنا؟ هذا شنو هو؟ شنو كتعني هادي؟ هادي راه بحال درت هذه لا ميم شوز. Et là je vais indiquer la première valeur. شنو هي؟ ref prod منين غتجيني؟ C'est une donnée que l'utilisateur va saisir au niveau de cette zone. هاد la zone هي هادي اللي عندكم هنايا. شنو هي le name ديالها؟ ref. شنو هي la méthode utilisée؟ post. Donc je غندير هنا dollar post ref. La deuxième, le nom. Non. La troisième, le prix. Je mets ça. Je suis bien dans l'écran. Quatrième, il y a la quantité. Je me suis mis ça à un, voilà, QTE. La quatrième, la catégorie, le name de la c'est 4. Et voilà. Et où est le mec? 3 étapes, Gilna. On a franchi les 3 étapes ou là? C'est tout. هذه هي la règle. عندك هنايا دي فالور واخا تكون غير فالور وحده. Je suppose نتايا بغيتي تانسيري غير الريفيرونس دو برودوي هي اللي بغيتي تانسيري. كتعطيها طابلو وكتعطيه فيه دولار بوست. اكزيكيوت ملي تيكون عندك دي زونطري دي انبوت غيكون عندك في لا ريكيت. في ليكزيكيوشن كتعطيه ديما اري. لان هنا الاكزيكيوشن فونكسيون تري ديفين. في لا ديكلاراسيون ديالها كتاخذ اون بارامتر ان طابل ماشي فالور. تا هما غديري اري بحال هكذا وتعطي لي دو فالور. على حساب مثلا شنو بغيتي عطيني دي زيكزامبل. بغيتي تدخلي غير ماشي تبدلي تانسيري حنا ماشي في الابديت ها صافي. هنا لو نو بحال صافي فهمي. راه ما كتبتش كونتيتي تما مزيان صافي. Oui, c'est bon. J'exécute. La table produit pour l'instant elle est vide. Yak. J'essaierai d'ajouter un nouveau produit.
et sauvegarder. On aurait préféré ici, je vous l'affichage d'un message pour information, pour dire comme quoi le produit a été ajouté avec succès. C'est normal d'abord, mais c'est bien parce que peut-être que je fais le code. ولكن si j'essaie de parcourir la table produit, voilà, le produit il est ajouté. باش ندير هذاك le message d'information شنو غادي ندير là je sais pas vérifier si le produit est ajouté. On va faire une condition. Où est-ce que j'ai préparé ma requête? La variable $stmt1. J'accède à cette variable et j'appelle une méthode prédéfinie. Il y a la méthode rowCount. La méthode rowCount, il retourne le nombre de lignes affectées par une requête. Qui a appelé rowCount? C'est la variable stmt1. Qu'est-ce que j'ai préparé au niveau de cette variable? Cette requête liée à la requête insert. Hadi, combien de lignes il va insérer? Allah. Ça se rapproche mais les lignes ou les colonnes. Il va insérer une ligne, un produit. Donc on va dire s'il est égal à 1. On va dire écho produit ajouté succès. شوما ركزوا في لي دون ها ولكن شنو هنا دخلتي لي زانفورماسيون علاش على ان برودوي ديما درت هذاك برودوي بار برودوي سي بون صافي ها شنو هنايا غادير لي فالور علاش ما كنديروهمش في ليطاب بريباراسيون بور ايفيتي لي انجيكسيون اس كيو ال علاش هنا لوتيليزاتور باغ اكزومبل يقدر يكتب لي اون ريكيت دانجيكسيون مثلا ديليت فروم catégorie. Il demande de supprimer toutes les données de la table catégorie et la requête va s'exécuter. soit هادي هذيك سي عطات هيا لا ميثود اللي تيهضر على فوتر كوليك شنو هي مثلا c'est des paramètres, on les appelle les paramètres. Et le paramètre il commence par deux points. غير هنا تبقى تعطي دي نو هايا مثلا هنا سميتو دو بوين ريفيرونس. اش غندير هنا في الاكزيكيوت؟ خصني ندير لا كلي qui correspond au nom que j'ai indiqué ici ou la valeur اللي غياخد هو دولار بوست. كنطول شويه الخدمه alors que بجوجهم ils donnent le même résultat soit à travers les points d'interrogation ou les pareil هنا غتعطي مثلا دو بوين name هذا c'est un nom défini ياك وغتجي هنا وغتعطي une clé اللي غتسميها name pardon c'est une méthode un peu longue ولكن هانتوما باش تعرفوا لي صافي je préfère ما كنبغيش نعطيكم بلوس لي ميثود كاملين اللي كاينين باش بلا ما نتلفكم ليسونسيال تخدموا ليا بوحده راه سوفيز فهمتوني ولا لا غير هادي خصكم ديروهم دون لوردر هادي راه هي لا بروميير فالور اللي عطيتهم هادي راه هي لا دوزيام
فوالا باغ كونطخ هادي اللي وريتكم سي با لا تقدر لينا تعرفها بهذاك لو باغام اللي عطيتيها. واش فهمتوني ولا لا؟ واش فهمتوني او لا؟ ولكن انت خاصك تتبع لها. لا شنو لوغدغ هنايا؟ هنايا في لا روكيت، ولكن هنا لا سبق اللي بغيت. فهمتيني ولا ما نديرها؟ لان هنا فاليوز شنو الا بغيتي ما تريسبكتيش لوردغ هنا تانديكي لي كولون انسيري دون لوردغ اللي بغيتي تبدا بلو نو غدير لو نو فيرغول غيف برود. هنايا هاد لا بروميير فالور راه اي كوريسبون او نو ماشي الغيف برود. صافي فهمتوا اللي كاين فين de quel ordre tu parles? دابا هاد البوان دانتيروغاسيون شناهي؟ دابا ما كديري نتي انسيرت انتو برودوي ديريكت خصك ما عطيتيش. باغ كونطخ هنايا الا عطيتو انا لي شون كوم جي في ايسي واخا انا نبدل. شفتي شنو درت هنايا؟ هنايا j'ai précisé les colonnes insérées dans l'ordre اللي بغيت انا ماشي l'ordre اللي عندي في لا طابل. l'ordre اللي عندي انا في لا طابل على لا بروميير كولون هي لا ريف برود، لا دوزيام هي لو نو. هنا انا بغيت نبدا بلو نو. هاد لا فالور اللي درتي هنايا واخا تبان لك بوان دانتيروغاسيون راه il indique لو نو. هنايا خصك تبداي بلو نو. صافي درتي على هادشي. باغ كونطخ الا درت بحال هكذا راه هنايا هاد لا بروميير فالور راه هي اللي عندك في لوردغ اللي عندك في لا طابل. دابا هنا راه غلطتي الا خليتها بحال كنت قلبتهم ياك وراه هنا غلط. لا ما قلتيهمش. هي لا كيسيون ديالها الا خليتي بحال هكذا راه غلطتي خطا. علاش؟ لان هنايا هادي هي لوردغ اللي عندك في لا طابل يعني غير في برودوي الوغ كي سينتيا هنايا tu as mis ce qui va être saisi في la deuxième zone وهادي ça correspond au nom ماشي la référence du produit. يعني هنا l'utilisateur غيدخل لك ان نون دو برودوي ولكن هنا لا فالور اللي غتانسير هذاك لو نون غيتانسير في لا ريفيرونس يعني اسمها ايرور. صافي فاهمين؟ سي بون. ديليت نفس الحاجه ديليت فروم ديليت فروم ديليت طابل. كيفاش ديليت طابل؟ ديليت سميت الطابل. ديليت فروم سميت لا طابل. لا لما ديليت سميت الطابل. لا لو نون ديالها بغيتي تمسح من لا طابل برودوي ديليت فروم برودوي ولكن ديليت فروم برودوي غتمسح هي كاع اللي ديال لا طابل برودوي. بغيتي تمسح مثلا كما تمسح واش هي لا كونديسيون واه ديليت مثلا le téléphone supprimé de la table voilà du radar. Les étapes يبقاو les mêmes. Il y a la récupération. Il y a feature. أنا غنسوبريمي مثلا من la table produit le produit اللي عنده comme référence ديال 456 ياك
delete from le nom de la table where ref. La condition d'elle, il dépend de la colonne ref prod égale ref prod, c'est une chaîne de caractères et la valeur c'est comme étant une chaîne de caractères et entre des voilà. Ah ou le double code, je vais faire. C'est bon. سمعتيني حلك delete from la table. Je supprime depuis quelle table? Alors chauffe l'SQL français traduit en anglais. Mais qu'est-ce que ça donne? Mais chez français traduit en anglais, mais tu es en train de parler au système. Tu veux supprimer depuis quelle table? Il y a la question que tu dois poser. Donc c'est delete from. Smith la table. Puis il a delete from. Il va supprimer toutes les lignes de la table produit. Par contre, il va supprimer le produit et comme référence de produit DL 456. Si j'exécute, voilà, une ligne a été supprimée.